abwobo na kigeko gratogo tebunga mwanya bantu iboire no mokungu amatukaye na make naende igaikire ne mechando ngonye ntwamanya ngoboe itu ni oboro bwinge titwarenge gokora machie sandos ni otware ko mwanya sa ribagari nene akore mere mase amakimaito fungura 14 nkiyateba fungura 14 ekiagera bono omonto gakure omonto gakure nanyara koba moyo naende kaenda paka 15 igwa bono ekero turarangeri Nyasaye nanyare kobogo toitabera eryanyare kobogo koreki bono tiga bana ba Nyasaye mbatebi asengencho yamangaya ngonye ndiri yanyare kana ebibungo tware kosoma igo amatera achibusia igo toe ni nyakweba asenkire nkanyeku ayande atambuke chimbago achikonya gokwandu gochisiko mahate diga Nyasaye ribagari ne naso umoyogoyo tomoenie nyakweba eno asenkira engororo etabwatirio grinde kanya saba siseni tosabe karibu Nyasaye to omotongi goronense buyamona seri tukeriga nabo kwari robereti nga totoka sa matanga nyakweba omonene koranche torore amabera mwanya bantu iboiru no mokungu amatukaye na make naende igaikire ne mechando na kigeko gera Nyasaye tonyone ki program kirasi nyento bange kya saitani gari 912 bogikeri kurwa somo sangere koyo omoyegonya kwebo motoereru omoyegonya kwebo rorekano bwo goseme ekiagera nyoto achabu ne semina wo gwancha kwa koreke nyona abaga ba karansi gasenge cyo chaka oba rokererie oba bwato koboko oba sibye bikoba oikatwa korire na kugo saba kwa ito kwa chinguru cha Kristo yoro mobori ito mseseriwe mbuyamono ase Nyasaye mbuyamono somo buya ainara mangana takeira seritu koria wono ndagete korenta oyo minto oyo rabo munyakiro gori tukeire gotuchakyo moroberi oyo iga yo minto ne myare ndeka fungo ke igore nyombero gorari bintu biro biruswe etikande to munyakiro gotuchakyo moroberi weri tuko agara ritora ikere kregent oyo minto no sumaseso gutu inchuga iga otuchakyo moroberi karibu abana bo monene nabakwani bwesi bya murega byamono kunyuru kwabera senge chomoroche bagani barenga abange ekera tu ari kunyuru wake otu asabiro kwabera so kunyorwa kera bagani baito barurare baikira tutarachakara kirende twachakire bo kero torigo chaka yo bachire moineria kiraria bangina na omoko yanda guchyo yo bachira ari kirariga bangina banda guchyo bagaka bayande guchimoina kurwaye kwenyombe maega nyomba chiro bagaka tugende guchiaroro na guchinya gitari moina nyomba chinde chiro asekero anyari baga abo kwenda guchyo bora sege chyo minta sabire endo tebire tuchake program bora bote tore merani tuje chaka se twari konyorwake tujeire bwango erinde toikere chingaki batigambire turatume bike na bari bekenyoro ono mojisa cyakira tuje korangeri amatoko wapi ntogo cya korangeria asenge jinsa cyabere kigo tonyora bono ndagete tuchake program muna korengana yasa itara tuanchere
ritang'ani tutarachaka kindi gionsi nabona ari kwarigania omwarimu oito omonene nwara atwarigania iga koba iga ase esukuru kegera nere omonene abono karo atutenenere twensi kegera nere bono katurasoka boko kwaye aiche iga atwariganie kera atwariganirie akorire erinde torwororo tuchake program bono mwarimu nchuo erinde otwariganie ase eng'encho torase bogambi bwao bono naye oche twariganie ase kera twasoire boga bono. Biamono, Master of Ceremony. Biamono, Master of Ceremony aseri baga. Na ritang'ani igonko barigani aba mwezi mwaikira igase skuru yaito asenge njigo moyega bomo gakanya kuyaba ase go twabariganiri ne family school narende boygo ni nyimo kiri bageriga urwa pole ane go cyase familia yo mogako nyagusira asabana baye bonse abasani n'abayiri mnatwakire gaiga asenge cyo tingo cyakanyora ibaga nande nkwane natako batebi mna omolisia kwana kinyomba cyeto cyoba cyane kira kwa bakoko ari geita barengi n'abatebi barayibago cyari ari n'abantu abago cyo Orio minto meria nya dia enganga kangana bago tokonya igora ultimate sachi gochia ona senge chiogo chaka bona atagete goteba chama ni kwa korire buya na bwire ngorange konde kwa makiri karibu biamon abamto yamba kringa biamon sogo jaga iga to apore tunin pore mwacha gotoa njebuno machairman on behalf ya committee na abari kaniri gocha gotoa pore kuba kram biamono na ande kura tura kura matanga yomu akanya kweba buya ya saba irani buya wendre gokorera family yomu akanya kweba masa biamon biamon chairman biamon ogo twariganigo bono gochaka abanene nale gochakira asinale gochakira yakweba nabwata bogira rume yakweba nabwata bogira rume kasi dikia echiro tubwata isokuru cyanya chiro nyabaro bitambukira ibyonse nabayigo mongi na sebeti nabwata bagira rume nabayigo mongi no mwabo ntombu ne nabwata bagira rume oya ronde bakorire bachira igo abantu abu nabona ko manyanga abu nabense menene bari gochaiga bakwebiche kyana abachibicha chito chire goreri ande chingi yachiko bwata buya naraba chiko bwata mune video naraba bwate ngire ngao kwa nyabura tutaiko bwata into barose tibya sana ari nara nabanjaba bono mogo chaiga ikoge ko bachora kurwa oichega mwakwebicha ayo masabe muikaranse ero mangana go kwana takaiyo ayo gochaiga gwakwebicha iga nande koirana ari bebicha bari gochare abanyago tuchanda gunya gochokana ero bakobwata kurwa ari bakorana Moro chire rombi ya twaros. Eki ya tonyori mono. Keri. Ya tonyori nga kuika toro sibuya. Ogo ikamwa kwebicha. Mwagenda gochokana kuri gono kuya pi. Igo bana bagina rombe bari onya kweba. Bagina rombe sebeti. Onya moro. Ono jutenera mwa kwebicha. Nya mwachire. Baba. Ande gento keringe tagetiko kwana ko ngegeta tebicha borio gosoka ya bwa turio. Eto kiange teno makuti kwana ngete getimono yakibabe kera igoro
mogotenera iga ekya gochora kwa igaransa ogocha iga jubono ma aba mogotenera iga okorangwa kwore negosi okorango rushio rege gochora kero kinge bwati mangana tena buya iga mororo tenera irugwa bo wa kwebicha eo maru oro asabe parengani engani getekira kimwabera abo gosemba tatu bono barengani buya mwarosie getekia muna motari gonya gosuka gochasa nyago tochanda buna koja mugo tochanda era mokubwata kurugura rekera ini ma waka bako banga biasa abangire buyegera ini igo gokora gokwe moyo kaboke gakora twagenda bwanga rito tanyuru ne chisa twikari kubachandira ni chisi ni gochimaega gokori pia mono odoyomo abagokorogosa ba kora koboke gara sebete akoranga bacha kora iga uche sebete omwina oyo uche igo mono ori ogosaba ya pia mono Usaba tole tato itole igoro omwana no moiko amachenu twachira asore kuna abana bao nyasa one ritangantu abire bibyeto ndina abanyabibe warari omosombo kanyoro sobo sipenso timokuye kuba sobo sipenso bono akera ruwale tena okwarenge nekrarenge gotimoka okwarenge digira abantu baye iro mongina nabamu abona abana nabachokoro ayora barende nando bayise minobo ngai noboro una bodweli ma bona kero muyegoye ogendere tobo munyakerogo bakoeri nyasa kira abantu bararua abakoli na jiro ya bakoli na jibibigi abakoenda na maguru baruse jibo nyasa bigoja njira baikazi barua konya abantu bato batiga akurangirija mabira Yesu moko Jonas abankuru James nyakwe mubara oyo gamu mromi ndo sitete yombe jama mu abunja ikirende te baba yamana seri baga uchitakore tigo basi abato yatobwa cyo mutindo Maya ganda gose. Hello. Stimanero abagani karibu. Naende twataka tokore echange goralia semtambe kidogo. Egere tonyore ebintu biri biko koreka siaiga bitokonya sobya. Igo asaba moikira iga abali barwororo okona kukware ngo wancho kuya asemero oberyons asenge chotokoro sigorari na takana chende takenda iga egarega tuganyete bintu bibinyago chenchuwaria sobwangu enari nge gosaba baiseke bamu abanya kweba na mura bamu abanya kweba onye barayiga